Hello, Bibi ka si. The Call Podcast ihsin nan kutnem kan lo kai. Part 1 nak ah Nuthlawi timi cabu hmai 18 in a nganmi kha review nak kan run nei ih, thusuhmi pawl, cabu ziangtin si a rak cang suah dan pawl kha kan rel ih, tu part 2 nak ah cun cabu sungah kan lut thlang ding ih, a phur um zet ding, kan ready cio maw? Hello, Parte. Hi. Tu ah cu hi na cabu himi a buk sung ih ta ah hin kan lut thlang ding ih ti aw. Ih a sung ih thu pawl hiti keimah in ka vun zoh tikah hin pangpar pawl thaw ih the story na vun in tahṭhimmi a bung tete khan a zate in cu kan tuah thei lo ding ih cule a siartu ding hrang khalah khan kan thian ṭha ṭul ding ih, asinain hitawk ah hin highlight ka duhmi tete pawl hi vun rel tlang sehla ka duh ih ti. Himi a cabu ah hin pangpar pawl tihin thawn na vun in tahṭhim ih a hmaisa bik ah chapter 1 nak ah Satflu par, lei a ṭil par tiin na ngan ih, himi Satflu par, lei a ṭil par timi le nangmah ih life story hi ziangtin si a in pehzomnak, a in kungkaih dan timi kha malte in run explain awla, cule Satflu par hi ziang ha a si timi mi hrekkhat cu a thei lo tla kan um men thei maw? Pangpar hi ziang ha a si, cuihsin pangpar sinak le nangmah ih story kha ziangtin si a in pehtlaih dan timi kha a hmaisa ah i vun simfiang thei ken. Aw, Satflu par kan ti ṭheu ih, Kawl pawl hi an duh zet ih ti. Anih kha zan ah a par ih cule khuavang rual khi cun rak ṭil man. Cucu si ih, nikhat cu rel lo, sun hrek man khi a kung par ah an par man lo. Cucu anmah ih an kha, khimi khimi kan thil ciamco ṭheumi kha si maw ka ti cu. Si, si, si. A rim amah hi ka vun, aw. Te tak te te kha si, a rimhmui em em. Kan lu ah tla kan ti kual ih ti aw, ṭhi ah tla phunphun in. Mah lawngte a kung par a par cang kha a rei lo tuk khi. Khami kha keimah ih ka life story hin ka vun tahṭhim ih, keimah khal kha pasal ka neih ah hi kum 18 ka kim hrih lo. Kum 17 le thla 6 hrawng, thla 7 hrawng maw ka si. Khanah kha a si. Cule ziang si, nu le pa ih thu ngai zetmi ka si. Ti keimah kha, ziangkim hi nu le pa ih thu vekin ka nung. Cumi khi a rak si. Keimah ih hrangah cun kei a ṭha thei bikin ka rak nung ve tin cun ka rak ruat aw ko. Asinain kung par a reipi a par man lo vek khi ka ṭhim aw, ka Falam man lo maw? Satflu par khal a kung ah a um rei lo vekin kha nang khal na Fala pekte, na Fala rei man lo na ti duhnak. Si, si, si. Cule a ṭil timi cu si, nuthlawi, nunau kha pangpar thaw ṭhim a rak si ih, cucu a kung par ah an vuai maw, asilole an ṭil maw, a si ahcun khami kha a ṭil a si ahcun nuthlawi dinhmun ti vek kha khi kan society an tahṭhimnak kha a si tikah khan keimah khal kha kung par ah mawi takin ka par rei man lo ih, ti khan ka ṭil lo li. Tuah cun a ṭilmi pangpar, a cui par maw, khami kha ka si zo tiah khan keimah le keimah kha ka ret aw. Mi khal in cuti khan in hmu. Cumi ruangah khan kha ka von ṭhim awknak si cu. Aw, si, lungawi um tuk. Himi bung khatnak, page number 7nak ih paragraph pathumnak ah hin, himi ka siar ve tein hi ziang ruangah si ti question direct in a rung suak ih curuangah kha ka vun siar ding ih ti aw. Nangmah cu a buk na si ih curuangah a khuitawk khal kha vun ti sehla, nangmah na si ruangah khan na thei ko ding ih, paragraph pathumnak ah hin hitin na ngan ih, nuthlawi an run nihtak mai avanga sihhnip ta riau tura ngaihna maw, fiamthu bawlhhlawh puipui a fiam bawrh bawrh thiang tawh. Han khawih le han pom nawk nawk pawh a hawng ngam ve miah lo tura dah tlat. Chung chu mipa ten nuthlawi te nihna an dinhmun tura an lo ruat dan chu a ni tlat. Himi ka siar hi a va fair lo ve ti hi ka thinlung ah hin a um ci, ziang ruangah si ka ti. Vun ruat ni ko hitawk ah hin nuthlawi a run nihtak mai avanga sihhnip ta riau tura ngaihna. Cui ruahnak cu khuitawk ihsin ha, ziangtik ihsin ha a run ti hi ka thinlung ah question a um ci. Cule fiamthu bawlhhlawh puipui, fiam borh borh thiang tawh tur a ngaihna maw? Ziangmi license an nei cuti vek i tuah thei dingin minung pakhat parah hin ziang vek dinhmun a vung thlen khal len si lo maw? Cule a hnuai zawn, a hnuai ah hin han keu le han pom nok nok pawh a hong am ve miah lo tur a dah tlat. A nasa tuk ka ti himi pawl hi minung pakhat i sinak, mai thu tein tu i cabu i na sim vekin kha siamtu maw, in sersiamtu i thu loin ziang ruangah si hi ngaihdan le hi ruahdan pawl le hiti vek i mi pakhat par i, ziang si normal i a tlangpi thu in kan society ah hin hi ruahdan hi ziang ruangah ha hiti a um, a va fair lo ve timi kha ka thinlung ah himi ka siar ihsin a rung suak i, in vun sim fiang hnik aw, hi ziangtin ha nangmah in na ton temi a si tikah hin cuti vek i tongtu le cuti vek i rak khansatu hrangah ziang tlukin ha a har ding. Hiti vek i kan ti ruangah minung pakhat hi ziang tlukin ha kan siatsuahter thei timi i, ziang si, a effect pawl, impact a neihmi pawl kha nangmah hnen ngei si in hi ngai sehla ṭha ding tiin. Culole cu hi kei ka ngaithiam thei lo himi paragraph ka zoh ah hin ti. Aw, kei ka nauhak lai experience khi, khami khan tampi in influence si maw? Khuate rak um na cu, Tingo khua ah keimah kum 10 tiang kan rak um tikah khan ka rak tong ṭheu. Kan tong ṭheu i, keimah tak cun khati vek i physical abuse cu ka tong dah lo, tuini tiang ah ti, cule tum khal ka tum lo i, khati vek thil a cang thei a si ti ka theih cia ruangah keimah le keimah hi cu ding ka kue nak cang khi ka rak thiam. Cule ka let khan lo hrimhrim i maw? Cu a tak vek i rel ding a tam tuk i, ziang ruangah ha hiti vek i ti seh, nunau in hmuhsuamnak si a thok ko ding lai mi cu theih vek si mei, nunau hi kan ret niam i, khi ziang si, ṭongṭhim ti vek, pupa ṭongṭhim maw, tampi tla khi nunau ziang lonak, ziang i siar lonak tampi a um ko i. Cumi i nunau ṭha pangai khal cuti vek khi an ti a si ahcun, nuthlawi timi cu a rel ding khi a um lo famte maw? Cule nuthlawi khati vek khi ka ruah, ziang si, license va ngah vek khi duhduh i capo le hnawt hmer ding i license ngah vek khi an rawh awknak san pakhat i ka ruahmi cu, pakhatnak ah khi hmaisawng ding kha an nei lo, pasal mithmai si maw, maw zoh ding kha um nawn lo i. Cule amah le mah, amah a nunau khan amah le mah a ngainep awk thlang tikah ti, khami kha cu amah le amah, an thei cu. Amah le amah a run in ngainep dingin kha hi ruahdan pawl hin a tuah cu a si phot ding i ti aw. Si e, si e. Ti ahcun maw mipa hin tuini tu khal pasal ka nei cuang lo i, kum 20 zek lai hin thlawi dinhmun ah ka um ko. Sinain mipa hin himi hi ziang tiang i va luh chilh thei a si timi kan ramri khi an thei tuk. Cumi kha a va le re tinak si cuang loin, hi cu ziang ti ka va nam nuai kha len in el ngam lo ding, confidence a nei lo, a ṭih hrut, mi phuhrung aw a si, amah le mah ngainep aw mi a si timi cu kan mel, kanmah kan zoh dan maw, khami sin a lang ṭheh ko. Cu ruangah amah an ngam theihmi a si ti i an zum i ruangah an ngam a si mei tiin ka ruat. Cu ruangah kan himi nuthlawi cabu khal ah khin, ziang si, nasa tak i ka ngan thilnak san ka si maw, nunau pawl kha. A si rori hi tawk ah hin, mitu i na cabu lo edit saktu Pu Si Lai Zawn in a nganmi, himi cabu a suah a ṭul a si ti, a ṭulnak san a nganmi i a reltelmi ah khan, himi society pi in nuthlawi kan hmuh dan hi thleng danglam ding i beiseinak tumpi anih khal in a nei ve i ti. Cumi a si tikah cun kei ka vun ruah tikah tu ah hin himi pawl hmuahhmuah hi anmah i, ziang si, an sual ruangah si lo maw, an tlin lo ruang le an fel lo ruang khal ah si lo, an bawa pi kan cuma in i tu na ti vekin kha, an tum lo pi ah an hung thleng mi kha kannih in ṭha tein an dam theinak dingah, cule ziangtin ka ti ding, khi ziang si lamzin ṭha an zawh sal theinak dingah an thinlung a dam i cuih si in, anmah tla an tuah ṭhat awk theinak ding lamzin sialpi lam sawn si loin khati zawng i kan rak hmuh tikah cun minung pakhat nunnak timi cu a society in khati a treat tlat a si ahcun a ṭha ding khal kha a vung ṭha lo thluh thei. Cumi a si ruangah hin himi a cabu a rak siartu pawl le tu i kan relmi a rak ngaitu pawl khalin kan society ah hin hiti vek ruahnak hi a um lai a si ahcun himi hi kan zate in hnaṭuan ṭha, himi thleng dingah hin hnaṭuan ṭha kan ṭuan pei uh ti hi a ṭul ka ti. Ziang ruangah ti si le nunau cu tu ti vekin kan tumtah mi cu a si lo, asinain kan duh lomi kan hmaiah a thleng thei i tu nangmah rori hman hi dinhmun hi na tumtah mi a rak si dah lo nain nangmah hman in na tong thei mi a si. Cu ruangah cun himi i si in hi lesson ṭha tak nei in hi kanmah vek, a bik takin nunau pawl khalah maw, nunau le nunau, kanmah le kanmah khalah hin, ziang si, a in cawisan dan hi thiam sehla, a in zoh, a in hmuh dan hi thiam sehla, cuticun mipa pawl khalin an farnu vek maw, cuih si in khi ziang si, an fanu vekin hi dinhmun hi cang theimi a si timi hi nasa takin vun ruat sehla, hi ngaihdan hi cu a um thei dingin kei cun ka hmu lo. Curuangah cun himi hi kan ṭhawn tengteng a ṭul i, tu himi tu hnu ah cun, hihi tu hlan vek ah cun a rak si sisehla cu tu hlan ta cu a ngaithiam um ka ti. Asinain tu na cabu na suahmi hman hi tu baite a si tikah hin hi vek idea pawl hi khui tawk tawk a si maw cun a umnak cu a um lai ding. Curuangah cun thil ṭha lo hi kan hlon ngam pei uh. Kan farnu vekin, kan fanu vekin, ziang dinhmun a tong khal a si le, kan rak cohlang in, ziang si, kan rak tuam mawi pei uh timi kha himi ah hin kei cu ka in sawm duh nasa i, cutawk ah cun vun rel ve duhmi na nei maw? Nei lo ve, na relmi kha famkim zet. Khami ah kan tumtahmi tla si maw? Si, cule kha pakhat le ah cun ti, page 13 nak ah kha hitawk in na nganmi hi a ṭha ka ti. Tunge ka nih, ka in zong ṭan, ka in zong ṭan, ka in hmu ṭan na vun tinak ah khin ti. Lo. Khami kha a ṭha tuk ka ti. Tunge ka nih, zoha ka si timi hi tu vek situation le phei ah tla cun cumi ruahnak kha kan vun neih hi a ṭul tuk in ka hmu i, hitawk i tunge ka nih, ka in zong ṭan, ka in hmu ṭan, na vun ti theinak kha ziangtin si timi kha in vun sim hnik aw. Si, khami kha a hlanah nupi pakhat ka rak si maw? Innsang nu pakhat ka rak si i, cule pastor nupi pakhat ka rak si i, cumi dinhmun i si in i nu le pa inn ah kan ra tlung i, innsang nu tla kan si nawn lo i, nupi khal ka si nawn lo i, khami tikah khan ka um dan ning khi a hlo, ka identity crisis kan ti kei cu. Cucu pastor nupi dinhmun ah cun, ziang si, auto in control mi thil a um i, tuṭhimnak kan cei awk dan, kan hnipuan hru dan, ziangkim ah khin a um cia, kan ti kei cu, limit a um cia. Asinain tu kha ka si nawn si lo. Cucu, ia ti vekin so ka thuam awk ding, ziang so ka pungsan, ziang vek so si ding timi hi ka thei nawn lo. Ka thei nawn lo i, cu kha ka mang hi a bang tuk i, pastor nupi vekin ma le, ma si ka um lai ding, asilole nupi nu pakhat vekin ma si hiti ka um lai ding. Keimah le keimah khi single pakhat ka si zo timi kha, khami kha ka thei aw i, asinain single pakhat i um dan ding kha ka thei nawn cuang lo. Ziati vekin so ka um ding ti khi maw ka hlong lawmah mi ka na khan, Pathian zar reu liau si, hawlawknak cang khal ka thiam si cuang lo. Khatin cabu sung i ka ngan vekin cabu pawl, nan si hi ka tuah i, ka tuah i thingkuang hlun pipi pawl, khami pawl tla kha ka phorh sal ṭheh tikah khan ka tleirawl lai i diary ka rak nganmi, notes ka rak nganmi bu pawl kha tampi mei kha ka hmu sal, cule ka album pawl maw, kha kannih ziang lo lai kha cu, kannih tlei fanat lai kha cu album, aw lai kan nei in leng kha, kannih kan ei khan ṭheu ka si. Kan zuk, kan zoh ter ṭheu ka maw. Pawl kha ziangzat lai si maw hi ka nei zuk khi ka rak paih ve. Cumi pawl ka zoh, ka zoh, ka zoh sal tikah, ei, kei hi vek minung ka rak si hi, ei, hi ti vek tla ka rak tuah, hi vek fashion tla maw, hi vek design tla hi, ti vek pawl kha ka run bawh vivo i, cule diary ka van ong i, ka van kau i, khanah khan Bible ka siar i, thazaang ka ngahmi ti vek pawl, cule radio, khami lai ah khan U Tin Maung Thu nih Myanmar a tan a si sin kha um cu, a si khoi sung te hrawng. Khami i hla pawl kha Sunday school i ka zirh sal theinak dingah hla thar ka rak nganmi pawl ka zoh tikah, ei, kei hi biaknak lam ah tla ka tleirawl te lai sin ka rak zuam sisi tiah pawl kha ka van bawh vivo. Pakhat hnu pakhat in na vun ruat suak vivo maw? Te lunsah vek khan ka sa, ei, hi ti vek tla ka pai, hi ti vek tla ka rak tuah, hi vek rualpi ka rak nei tiah pawl kha. Cule ka bia ka rak nganmi diary sung i ka bia tete, ka diary i yang lo i khi ka thil tonmi pawl maw, khami pawl khan kha ka recall sal tikah khan, zo vek minung ha ka si. Cule ziang ha ka rak uat ana, ziang ha ka rak sei uan sami, zo vek ha ka rak kawmmi, ti vek pawl ka style ka ti ding maw si. Khami pawl ka identity kha, khami kha ka hmu. Cumi kha cu keimah personality pakhat kha va si bang sehla. Cumi hnak i thupi sawn cu, ziang vek dinhmun kan thleng ah kan farah maw, kan lian maw, ziang nuthlawi kan si maw, fala kan si maw, zo vek kan si khal kan identity diktak kan hngatawknak cu Jesuh Khrih kan identity kha si. Cumi kan fiang lo a si ahcun, i mitui ka relmi pawl kha self discovery hrawng kha cu, khami khan mi a tung ding em em lo, kan uat ana kan thei i ti hrawng kha si. Sinain ziang vekin mi nih in hmuhsuam maw, in nautat maw, sile kan dinhmun ah khan sethluh khal sehla ka identity, Khrih i ka identity ka theih tlat ah hi cun, leitlun ah hin siangpahrang maw, lak i siangpahrang i fanu ka si timi kha, khami mindset kha kan run nei ahcun kan ral a ṭha. Cule ruahsannak kan nei. Kei mi menmen ding i piang ka si lo. Keimah paltlang in Pathian thil ziang si maw tuah thei, ti kha maw? Pathian in hitin vun ruat sehla ti. Kanmah i kan ruah awk dan lawng si loin Pathian in in hmuh dan tla kha vun zoh thiam sehla, cuih si in a sunlawi dan kha a vung lang ciang, cuang ding si kha tawk ah khan a hnget. Cule tu in a run simmi ah khan a ṭha tuk ka ti, himi hi ziang ruangah ti si le, mah le mah hi, tu na ti vekin kha ti, nangmah i dinhmun kher kher lo khalah, thil dang khalah maw, challenge hi zo cio khal in kan ton tikah hin, ziang tuah ding ha ka si, ziang ti um ding ha ka si timi hi kan vun stop i kan vun ruah i, kan vun zoh sal lo ah hi cun, a theih thei lo himi hi a taktak te ti ahcun tui na dinhmun lawng khalah hi a si lo. Cumi si tikah cun zo cio hrang khalah hin himi hi kan cawn dingah hin a ṭha i ziang kha lo le tu kan nunnak ah hin, hmual nei zetin tu ti vekin ṭha tein kan run par suah leh theinak dingah cun khuitawk ah ha ka um ti kan thei i cuih si in kanmah le kanmah kan zoh awk i maw kan vun zoh awk i, kan vun in siar, ziah, tu na ti dan vek cia kha, kha vek kha, khati kan vun in zoh sehla, cuticun, khuitawk hmun ihsin khal in um sehla, kan ding suak thei sal a si, Jesuh Khrih bawmnak thawngin maw, timi kha a si, a ṭha tuk ka ti, curuangah a si, himi tete vun titi tlang lo i, vun liam ding hi a ui um ka ti, ziang ruangah ti si le, mitui a hmaisa bik hi part 1 nak hi ka sim vekin kha, a hrekkhat cun hi cabu hi, an hmai zawn ah siar ding a remcang lo thei maw? A si tikah hin, himi an rak ngainak ihsi in hi, nangmah hman in, zo ha ka si ti na ruat awk i, ka in hawl i ka in hmu ṭan na ti vekin, zo cio khal hin kan ton le kan tehmi ah hin kan harsatnak tonmi cu a bang aw lo ding nain, ziang khal sisehla, Pathian in kan hrangah tumtahmi a nei a si timi zumnak thaw in, kan in stop, kan stop i, kan in watch, maw kan zoh awk hi a ṭul, kan in hawl hmuh a ṭul a si timi kha thazaang tampi hitawk ah hin keimah khal in ka siar tikah khan ka rak hmu a si. Hitawk a le, chapter 1 nak thotho, a bu hi kan zoh phah phah i mitui ka sim vekin kha Mizo ṭong in ngan a si ruangah khan Mizo ṭong in ka run siar ding i 18, 19 nak ah hin hitin na ngan i mitui na simmi kha hitawk ah hin na run highlight i, nimahsela pangpar hlutna cu amah ah Pangpar hlutna cu amah ah um a ni a, a parnak hmunah a in hngat lo a ni, na timi hi, hitawk te hi a ṭha ka ti riau ziang ruangah cucu mitui kan sim vekin kha, pangpar hlutna cu amah ah um. Kan hlutnak kanmah i a ummi hi, theih lo hi a rak um thei maw? Asinain hitawk ah hin a parnak hmunah a in hngat lo ti kha a si. Mitui kan sim vekin hi malte i run sim fiang te ko, a parnak hmunah a in hngat lo. a parnak hmun te hi a poimawh tel thei thotho maw timi kha malte kha, a pahnih hnih in a poimawh maw, khuimi sawn sawn si, asilole a parnak hmun, a hmun khal hi a poimawh ko lo maw si timi te kha, ka thinlung ah question a vun um deuh i, in vun sim fiang deuh hnik aw. Si, a parnak hmun a poimawh e, a poimawhnak cu khami cabu sung khalah khan, ka rak ngan i rimen hoi ah khan, khami, hnohsanmi ṭha hawl i, khati a tlunglam zoh i kaiso vivo lomi lamzin i par i a rung parmi pangpar kha cu, khi motor pawl in, minung pawl in an rial men, an pal men i maw? Kha kha a hmun in a zir lo ruangah a si. Cule, dinhmun sang khal a thlen thei lo, mawi tak khal ziangtak hmanh ah par dah lo ding, duhduh i pal thei dinhmun ah um tlat i. Cumi cu a thupi. Asinain, mitui ka relmi kha cu identity kha si ta i, atu kei hi Mai Sawphei par ka si i, Tahan khalah keimah ka si, hinah khal ka si, khuitawk khalah keimah ka va si. Cucu ka sinak kha Aizawl ka ra um ruangah si maw, a ra danglam cuang lo. Cun pasal ka neih khalah, neih lo khalah, ka bel a ṭha maw si maw, ka dam maw dam lo maw, ka ṭawl maw ka thau maw khan khami kha a hlo lo. A hning si khal, rose khal kha, ziangvek khal a va si khal e, khami rose a sinak khami, a miusa a si ahcun a va si vivo i, a ro hnu khalah, aw, hi cu rose par a si hi kan ti thotho maw, a ro hnu ah khan. Khami kha, khami tui ka relmi kha an identity sawn kha a si i, tuah pasal nupi ka rak si, nupi pakhat ka rak si, innsangnu pakhat ka rak sinak i ruangah keimah kha, hlutnak manmual ka ra nei a si lo i, ka manmual umnak kha, khami pakhat i mi nupi ka sinak parah le innsangnu pakhat ka sinak parah si loin manmual diktak cu keimah ah khan a um. Keimah ka sinak, Pathian i sersiammi vek i ka sinak, khami kha a si sawn timi kha ka rel duhmi kha si. Umnak paoh in cin thupi tuk lo. Umnak paoh in cin khal thupi, cule hi kanmah hi Pathian i, in sersiammi mi sunglawi zet kanmah vek leitlun ah midang an um lo maw? Cumi kan hlutnak kha, na run highlight tikah kha, a fiang zet i a lungawi um zet ka ti. Cule kha chapter 2 nak ah kan vun feh leh ding i himi hi a ṭha ka ti. Hlonuar par hi ka uar zet i, hinah hrawh, kannih cu tu hi Australia hin, Queensland ah kan um i Brisbane ah hmuh ding hi cu hitawk ah hin ka hmuh lai hi cu ka thei dah lo. Asinain hlonuar par na vun rel tik i a zuk pawl na cabu i, na vun retmi ka vun zoh sal tikah hin hlan lai tu na ti vekin, kan nauhak lai ti vek maw? Hi, ziang si lamzin sir ti vek i a um laimi kha ka mitthlam ah ka vun hmu i, asinain a danglam zetmi ka timi cu ti kha hlonuar par te kha fate zet, kim zet te i, tuahmi a sinak kha na vun rel i, cumi lawng a si lo i ka vun bet duhmi cu duhduh i lak thei kha a si in ka thei lo, ralring zet te i lak ṭulmi si in ka thei, ziangahtile hling a nei in ka thei khami te kha mi sun thei vek kha a si in ka thei. Cucu pangpar dang pawl cu, a mawi ti i vun lak tla ol men. Asinain fate te lamzin sir i um khimi, kim zet te a si ko nain, a hi pangpar hi ti i vun lak mai thei si lo, ralring zet te i a ve i ve ṭulmi si in ka hmu. A si cule himi hlonuar par le nangmah i life story hi ziang si a in kungkaihnak mi te kha a hmaisa in in vun sim ta hnik aw. Pasal thawi kan um lai ahcun ti bangin pastor nupi ka si i, cule, khi Bible tlawng tla kan rak nei i tio, cule orphanage home ti vek pawl, khi vek lam kha tampi ka rak tel ve i cunah khan, tinran tla ka rak pe ve ṭheu. Bible tlawng ah khan, kha ti vek kha si, cule, computer training center tla ka ong i Mandalay ah khan computer zirhtu ka si. Keimah tein kupaing, ka rak phuanmi si ti. Kha vek i, dinhmun i si in kan vun ṭhen awk hnuah khan, kan innsang, ka nu le ka pa maw kan innsang kha, tlaksiatnak na men lo, an rak ton thawn a deng aw. I cu keimah le kha ti vek, i dinhmun ihsin ka rak thleng. Cun ka sungte pawl an si le ziangkim kha a si poi piat ṭheh dinhmun ah kha ziangkim kan tong aw i, cumi tikah ka hnaṭuanmi cu a sur a sa hnuai ah, hmuan thlo, hmuan tuah maw pangpar kan cing mi nu lam kha. Dinhmun ah khan a si. Culen, a rung rei i kan ṭaksiat kha a luar deuhdeuh i, khimi, thing zan, khi rawl suannak ding thing rori khal kha kan lei thei nawn lo. Cutikah, khimi, ziang so, em ping kan ti maw si. Khimi khi, kha, ko dang than ka thei lo maw, lo hna kan ṭuan dah lo cu. Oh, ka thei siang ko. Hitin, khimi te thaw khan, khi na feh lam khi nazi pakhat a rei, tlang ah, thing kan va hlam ṭheu. Thing kan va hlam mi, thing ro le thing hring kha thei thiam hlah. Ziangvek thing ha alh duh kha thei thiam hlah. Oh, cun, an rak tuah dah mi a si lo tikah cun, oh, namtong kha kan i sahnak namtong kha kan hmang thiam lo i, kan i rawl suannak, namte bak kan hmang dah lo i maw. Cucu, ziangkim kha a har tuk lawmmam mi cu le ziangkim kha a thar khi si. Cumi dinhmun kha khan khi taksa mawinak khal kha a reh ṭheh. A reh ṭheh i cule, mawinak le sunlawinak glory kha keimah khan a um nawn lo. Cule khatlam ah hmin, a ziang ka tuah sual ciamco mi ka neih ka thei lo. Nan von ṭhen awk khan ziang a si maw ka thei, ka min kha a sia thluh ka ti ding maw si? Mitin i rel hlawh dinhmun maw? Phunphun kan si lonak tiang khan rak puh i kan sinak, kan tlin lonak khal kha phorh sual si kan, cucu kha phunphun khan min khal a si ai kan thang sia, fehnak khi phah rel hlawh. Khami thawn cule taksa reng reng khal mawinak um nawn lo. Khatin nun a von har tuk le thin a von har tuk ah kha cun kan ar ro in ka ro fiap fiap thluh kha si. Khami tikah khan, khami hlonuar, kha hlonuar cu kung khi a sang lo i ti, zingkap i khin kan hmu tlangpi ta i, khimi dong khat tete khi an si, khimi charbek siseh, mi charbek le khavek pawl i, a kainak ding remcang tawk fangte um khi a si. Cucu si, kha kha an, cule zohman in pangpar ti khal in kan tan hmat lem lo. Hlonuar cu, hlonuar par ka cing ding ti vek le kan khawi ding ti vek um dah lo maw? Kha kha a si, hlonuar cu hlon ding sawn vek dinhmun khi a si ṭheu si lo sawm. So, khi ka von zoh tikah khi keimah hi bang hi ka ti, a pangpar ve tho sisi in dinhmun hi a tan u thei em timi kha maw? A si rori aw. Ka si, cumi kha si, i cunah khan keimah cun bang aw ka tinak zawn cu cumi si. Aw, si, si. A bang aw na vun tinak zawn ah cun malte ka vun hmeh bel deuh i ti. Cuti vek i harsatnak ti mangbangnak maw nan ton dah lomi, na tuah dah lomi, na vun tuah i, ziang vekin a lenglam ah, ziang si, soiselnak maw, faknak khal a um ko ding i, nangmah i dinhmun ihsin cu na vun theihmi cu, a ring sawn in na vun theihmi cu khi na harsatnak hi, ziang si, blame-nak pawl kha, na vun theihmi kha cu a vung si ko ding nain ka hmuh, hiti ka vun ruah i, nangmah thaw i kei khiti ka vun tahṭhimmi cu hlonuar par vekin duhduh i lak theihmi si lo, ralring te i ti ṭulmi khi ziang si ka ti ding, a thup te in, a thup te i, quiet spirit maw, confidence nei zet, khimi vek te in khi pangpar le nangmah na vun rel tikah hin, hlonuar kha kha, a hi hlonuar tiin vung la zik hnik aw, na kut a lo sun tengteng ding, a awl ai lo, thei thiam maw? Aw, si, si, si. Curuangah cun, awl ai lo na si, ti kha, keimah cun hlonuar par sin ka lo hmeh bel, thei thiam maw? Na ti, heng la aw lo maw? Khi a ṭha lam zawng in, thei thiam maw? Hi cu a easy lo. Aw, hlonuar par vek dinhmun khal thleng khal sisehla, awl ai te thiah theihmi thil a si lo. Mah te in khi self confidence, proud zet sung te i quiet spirit nei i hnget zet khi, khiti vekin khi kei cun, na story ka siar tik i a pangpar thaw i kha ka rak lo hmuh dan tu i na simmi pawl tla kha, a lungawi um zet, interesting zet i himi ah hin, page 42 ah hin himi na nganmi hi a ṭha zet ka ti. Heng zong zong hi caponak aṭang a lo chuak vek a lo ni na timi kha a tlun hi ka siar duak ding i malte in, ka tawrh ang mi ten tuar ve lo tur le, midang aia tuar bik riau a ka inhriat tlatna te maw, heng vanduaina ka ton te hi ka ta ni ve lo a, mi ta tur emaw tia ka lo ngaihna te, mi aia vanduai bik le khawngaihthlak hliah hliah a ka inhmuhna te hi capona aṭang a lo chuak vek a lo ni. Khami kha, hihi, ṭha te i kan ruat lo a si ahcun, caponak cu hiti zawng in ra dingah hin, a tlangpi thu in kan ruat lo maw, caponak a run dan hi. Asinain caponak hi quietly in the other way round hiti hin a rung suah dan hi in vun explain hnik aw, a ṭha tuk ka ti himi hi. Si, vanduainak phunphun ih mi in an tuar ih ti, natnak, thihnak, vanduainak citin reng kha. Cumi kha ziang ruangah so kan par ih thleng ve lo ding ih thleng thei ve lo ding si maw, asilole kan phu ve lo maw, kan hrang a si ve lo ih kan ruah awk timi cu kanmah le kanmah kha kan ret sang aw, kan ret special aw. Kan mi hleice tukin kan ruat aw, minung lak ih minung ve lo tlukin maw kan hmuh awk kha kha, ka vun realize tikah khan cumi khi ka rung ngannak san a si. Nuthlawi an um ih, tuihlan ah cun kei hi ziangtik hmanah kei cu ka nuthlawi ve zik lo tiah khin, ka rak ruatmi pawl maw? Khami khal siseh, mi an rak tlasia ih, kan innsang cu hi vek thleng ve lo dingah, tuihlan ih rak nung thei zetzet pawl tu ah hin, ei ding rori khal harsa le hnaciang ṭuan an ummi kan rak hmuh tikah, khavek kha kan ton ve ding ih ka rak ruat ve lomi kha, khami kha, annih cu, judgment, khatlam kan rel a si ahcun judgmental spirit khal kha a si ve tho. Cutin ti lo, an fel lo em si, a fel lo si kei cu, an nun a dik lo si kei cu ti vek hrawnghrang khi, ziang zat khi minung in kan nei, kan rak judge ṭheu. Khami hrimhrim khal kha kanmah le kanmah kha kan ret fel awk ruangah pakhat a si. A dik ciah cun ti cule, kanmah le kanmah kan zaangfah aw bik, kan zaangfah self pity timi lai kan raltum bik pakhat a si bangin khami khal kha, midang hnak ih tuar bik le mah le mah zaangfah aw, ei, kei rori hi vek tuar kan von ti awk cin hi cun, kan ret sang aw viau tinak a si thei in ka thei keimah cun cunah. Aw, hi na ngan dah hi cucu si, ka hmuhmi cu ti, caponak timi hi cu kan vun ruah taktak a si ahcun, ziang si, society khalah himi, caponak ummi te hi in ṭhen hrangtu hi a si ringring ṭheu. Cule mah le rualpi lak khalah himi caponak hi, in ṭhen hrang maw, in huat awk tirtu tla a si tikah hin hi caponak a run dan te hi tuah capo vun ti cun hi ziang si, sum le pai a neih ruangah, a inncei a mawi ruangah ziang si maw pakhat khat, hmuh thei ih, material hiti hmuh thei ih, vung um ih, vung nei bik maw, a nei tam deuh a si lo tla le khon, a phunphun a si kei cu, cuti vek ih kan hmuh tik le cu capo ding tiin khi, ziang si, a target khi a um deuh cuang. Asinain tu ih caponak, caponak vek a lo ni tiin a vun ngannak a tlun lam ih si, a rung sintet dan vun ruat si le cu a tricky deuh ih, cule hihi theithiam lo a si ahcun, a poi zet theimi thil hitawk ah hin a um ih, curuangah cun hi caponak hi Satan ih hmanrua si theimi ih, ziang si, zo ih theihpi loin, hmuh theih khal si loin, a sunglam ihsin hiti te ih a rungmi in tisiattir theitu, a sinak hi hitawk ah hin, na run tifiang nasa ih, a ṭha tuk ka ti himi hi maw? A lungawi um ka ti fiang zetin hika in run explain ih. Cule a lehlam ah hin himi hi a ropi tuk ka timi pakhat le, a um ih, 43, page 43, paragraph pahnihnak ah hin, na ngan ih hitihin, tunah chuan ka nuna boruak inthlak thleng zut zut te chu chel tak leh nghet taka lo hmachhawn dan tur ka zir tawh dawn a ni, na vun ti hi, decision felfai takin hitawk ah hin na in chiah ih, ziang si, tu ahcun khi na nunnak ah boruak inthlak thleng maw, a phunphun, khal tawng khal sisehla, hihi, nghet taka lo hmachhawn dan ka zir tawh dawn a ni. Chel tak le nghet taka lo hmachhawn dan ka zir tawh dawn a ni, na timi hi, himi tluk ih, ziang si, vun tundin lehnak ahcun hi tluk ih, hiti vek ih decision, nghet khauh zet ih, kan tuah kha a ṭul ih, himi na vun tuah dan hi ziangtin si pei, a ngainuam ding ka zum hi hin vun sim hnik aw. A hlan ahcun, keimah le keimah kha victim mindset ka rak nei ih ti. Midang puhmawh ding ka hawl ih, puhmawh ding tampi ka thei a, Pathian ihsin thawkin ka puhmawh ih maw? Ka mawh thluk ih, cu ṭheh le mah le mah zaangfah awk thawn, cu ṭheh le mah le mah ngainep aw, le ti mah le mah, kan reject aw, self rejection kha. Kan thil cangmi ka par ih thil thlengmi kha, lo ah ka accept thei lo. Nuthlawi ka si lo le ka rak dinmi innsungsang ah ka fail zo a si, ka sung zo a si timi khi ka let khan thei lo. Khami kha, khami dinhmun ihsin, khati khan, Pathian in, nuam tete in, in vun, ziang ka ti ding, revelation in run pe vivo ih, cumi tikah cun, ka nunnak ih ka tonmi pawl hi, a menmen lo, a laka si lo maw, a lak men ih thil ka tonmi si lo. Himi pang hin Pathian in nasa takin thil a tuah thei a si ti khal siseh, keimah le keimah khal kha Pathian in in tung ding sal ding ih, a tuihlannak hman ih mawi le sunglawi sawn khal in in tuah thei a si timi kha ka run theih thlang tikah cun, cumi process hrangah stop hmun ka thlen theinak, destiny, ka thlen theinak ding khami karlak ih process ah cun, lamzin ah khawkrawk ka zawh caan a um ding, tipi tan ṭul caan a um ding, tlangpar ka kai caan a um ding, meipi kan tan caan khal a um ding. Cumi kha ka thei zo. Ka thei zo tikah ka ton le khan, face ding khan na ready. Yes. Confi takin ti cu buai nawn loin maw, so hi vek ka ton, kei bul ziangah so ti vek kha um nawn loin, khami lawng kha ka hmuitin thlang ding ih, ba la la, a man ka pe ding, a man ka pe ding, ya ong tua me timi kha thleng ko in ka feh thlang ding timi kha decision keimah ah khan, ka ngah naw Pathian in a maw. A ropi tuk ka ti, tu ih na vun rel ta ka zarah cun ka thinlung ah, thil pakhat a rung suakmi cu ziang si ti si le ti. Hlan ah hin, Indonesia ah hin, khi ziang si an rualpi pawl thaw khan khi ziang si tifinriat ah khan, nga an hawl kan ti pei cu maw, cumi ah khan an ruah lo pi in tsunami kha a rak thleng a si cu, tsunami kha a rak thleng ih, tsunami a rak thleng thlang a si, an hmai ah ti kha an hmu ih, pakhat pa kha cun, dunglet hoi loin a hmai zawn kha a rak tin ih khati khan tong dingin a rak in ready. Asinain a rualpi pawl cun khai tsunami, yihlain khati rungtum an hmuh tikah khan an ṭih ih, an hmaisa himnak hawl in kha, an lawng fate thawn an tlan ciamco thei tawk in. Asinain, tsunami timi cu, kan theih vekin kha cak tukmi thil a rung si tikah khan, khami pakhat pa kha cun, a runnak ding lamzin zoh khan ti khan a rak in ready, a rak face a si. Anih kha cu khati khan a rak face tikah khan yihlain khati a umnak pawl, khi ziang si lawngte thaw ih ei hawl ṭheu maw, ngakai ṭheu an si ahcun thiam zet khal cu a si ding ih khati khan a rak face tikah cun anih kha cu a dam khuasuak. Asinain, a ṭihphang ih a tlantu pawl, sahimnak hawl ih a tlantu pawl kha cu yihlain nih kha a rei hlan ah khan, a run khuh ṭheh timi story kha, ka rak siar dah. Cucu in mangtir, harsatnak mangbangnak kan tong ih, kan tuar thei lo maw, kan tuar pai lo maw, ziang si a hrialnak, kan hawlmi khan, ziang si hlawhtlinnak maw, nun khuasuahnak, din khuasuahnak, in thlengtir lo. Cuhnakin cu tu ih na sim vek ciah in hi chel tak le hnget takah lo hmachhawn turin, lo hmachhawn dan ka zir tawh ang ti ih chel tak le, ngam takin maw kan hmaton ih ummi hi, kan ton ding kha, khami ih rak in ralrin kha a hlawkthlak hle ding timi kha tu ih, na run relnak ah ka hmu ih mi tu ih story te tla cu in vun mangtir sal a si cu hitawk, a lungawi um tuk ka ti. Hitawk ah chapter pathumnak hi, himi hi, a ṭha ka ti lemi cu hihi si ih vaube, a si ih a hnuai na ngan dan khalah hin vaube cun ziang ha ti ti si le cu, ka la vul dawn cauh ti ih na vun nganmi hi ka ruah ti hi, ka ruah hin a ṭha tuk ka timi cu hi tluk ih confident woman le hi a dangte um dawn ding maw si ti tluk in hi ka ruat. Vun siar ah hin a ai a um tuk ka ti. Vaube pawl cu, mi tu ah kha a ṭhen ṭhen cu na vun rel zo na, a style hitawk ah hin duhsah tein hi vaube na vun, le na story, na vun in, ya, na vun tahṭhim tikih a hnuai na nganmi ka la vul dawn cauh timi confidence hnget tak ih na vun ngan theimi pawl hi in vun explain dik aw, hi ziangtin ha rung suah dan. A ropi tuk ka ti hihi. Ziang lo ti, a si, tonmi hi a rak tam ih, ka sinan, hi ka tonmi pawl hi a tir ahcun ka lungkuainak, ṭahnak, beidonnak in thlentu a rak si, thindatnak maw? Nain ti bangin tuah ahcun khami pawl kha, lam in hmutu kha a rak si ih, pastor pakhat in ka rinsan zetmi pastor a si, cumi khin kan ton awk tikah khan kan harsat lai ah maw? Keimah le kha ka ṭawl thluh i, ka ro thluh i, ka dum thluh i, ka se thluh kan ti top i, khami lai ah khan, ai, ṭawtu mangmang ka lo, ṭawtu mangmang ka lo ti ual, nangmah maw si na rak si, ka lo thei thiam nawn na hei in ti. Kha kha si in hmuhsuam thu, nautat thu cu a si kher lo ding, i van hmuh thut cu si, ṭawtu mah rori kha ka bang ko i maw, asinain kha kha ka hrangah cun a na. Aw, a na. Cule ṭhenkhat in le, pitar, pitar si mei, pitar, falat lai i mawi mawi thawn tu hlan i, cuti ka ti thawthawi, tu ahcun pitar si mei ti vek kha ka thei. Khati vek kha tampi. Ṭhenkhat cu in zaangfah i ruang i an timi si, ṭhenkhat cu in diriam. In diriam kha vek dinhmun ka thlengmi kha in diriam. Khati vek kha ka ton tam tikah, ziang si, nan in beisei vek le in duhsak vekin, ziang si, ka ro ringring lo ding, ka la vul dawn co. Kha mi son pia che ka